Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Bilik Masak dan Makanan. Karena masih suasana lebaran, maka pada video kali ini saya akan memasak olahan daging sapi. Jadi kali ini saya akan memasak daging sapi sawi upin ipin. Jadi bahan yang kita butuhkan yang pertama tentu saja daging sapi. Di sini saya pakai 250 gram daging sapi yang kita iris tipis-tipis. Selanjutnya ada sawi upin ipin 150 gram. Kemudian bumbunya ada bawang merah 8, kemudian bawang putih 4, kemudian gula dan garam secukupnya. Kemudian boleh ditambah jahe sedikit saja. Kalau yang tidak suka jahe boleh di skip. Kemudian kita pakai kecap manis, nanti pakai minyak goreng untuk memasak bumbunya, dan kemudian kita tambahkan nanti tepung maizena yang dicampur air. Oke, ini kita potong dulu bumbu-bumbunya, bawang putih, bawang merah. Dan oh iya, ini saya pakai cabai, kalau suka pedas boleh ditambah cabai. Kita panaskan minyak. Setelah minyak agak panas, kita masukkan bumbunya. Bumbu-bumbunya bawang merah, bawang putih, kemudian jahe dan cabenya. Kita masak, kita tumis sampai harum dan layu. Kalau sudah layu, sudah keluar aroma wanginya, masukkan daging sapi. Diaduk sampai tercampur merata. Selanjutnya masukkan sawi upin ipinnya. Nah, kebetulan sawi ini masih sangat segar karena dipetik langsung dari kebun dekat rumah. Jadi sawi upin ipin ini bentuknya kecil, boleh di search sendiri di Google, cari bagaimana modelnya. Ini ditanam dari biji dulu, ada bibitnya. Boleh juga ditanam dekat rumah, ini cepat tumbuhnya kok. Diaduk sampai tercampur merata. Selanjutnya, kalau sudah tercampur, masukkan kecap. Diatur saja kecapnya seberapa. Kalau suka yang manis, boleh dibanyakin kecapnya. Kalau tidak, ya secukupnya saja. Selanjutnya masukkan gula garam. Gula garam juga secukupnya. Karena kan selera beda-beda ya, ada yang suka yang agak asin, kemudian ada juga yang kurang suka, jadi untuk gula dan garam itu disesuaikan saja sesuai dengan selera. Terakhir kita masukkan campuran tepung maizena dengan air. Ini nanti supaya ada kuahnya agak kental. Nah, sudah jadi, kita plating, hasilnya seperti ini. Ini nikmat sekali dimakan dengan nasi hangat. Nah, enak sekali. Oke kan, gampang bahan dan caranya sangat mudah. Selamat mencoba, selamat mempraktekkan langsung di rumah. Mumpung masih suasana lebaran dan masih ada stok daging.
Semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.